السلام عليكم، bonjour tout le monde. اليوم راح نشوفوا مناقشة الموضوع التجريبي رقم 3. هذا le sujet التجريبي numéro 3 qui parle de la discrimination. وش هي la discrimination؟ هي التفريق ولا الطبقية ولا c'est un synonyme du racisme. On va tous ensemble voir le texte. Oui, on va lire le texte. Bon, le texte, d'abord, il est présenté sous forme d'un dialogue. La discrimination. Ce jour-là, nous avons décidé, mes amis et moi, de sortir ensemble et regarder un match de football. On était dans un café, on regardait un match de la Ligue des Champions quand soudain j'étais choqué par le comportement des supporters qui criaient comme des singes. L'un d'eux a lancé une banane sur un joueur de couleur noire. Ahmed a dit: il faut combattre le racisme puisque c'est un sentiment d'hostilité envers des personnes qui n'ont pas la même couleur de peau, la même langue, la même culture ou qui n'ont pas les mêmes croyances ou religions, d'où résulte la haine. Yacine réplique: je pense que le racisme a des causes bien plus profondes. D'abord, c'est dans nature humaine d'avoir peur de la différence, couleur de peau. Ensuite, l'ignorance et la méchanceté éternelle de l'homme envers les autres qui ont d'autres religions, langues par exemple. Enfin, le raciste a le sentiment de supériorité, la croyance profonde et totale d'appartenir à une race supérieure. Je trouve ça stupide, car Dieu nous a créés égaux. Tous les hommes sont nés égaux. C'est de notre devoir de combattre le racisme sous toutes ses formes. D'une part, il faut apprendre que le respect et la solidarité sont des principes fondamentaux dans la vie en société. Ils sont un devoir social, une obligation réciproque d'aide et d'assistance qui existe entre les personnes. D'autre part, il faut accepter la différence vu qu'elle fait notre force. Et j'ai répondu. On était d'accord et on a affirmé que la diversité unifie une partie afin d'être forte. C'est pourquoi il faut l'accepter et combattre ce genre de comportement. C'est un texte adapté. أول شيء نبدأ الكلمات إذا كان هناك كلمات صعبة، مثلا le comportement هو التصرف. هذو مجموعة من تاع les amis، مجموعة من الأصدقاء راحوا pour regarder un match de football dans un café. شاهدوا un comportement اللي هو واحد من les supporters il a lancé une banane على un joueur de couleur noire en signe de racisme، علامة على العنصرية. وكل واحد من هذا الأصدقاء، كل واحد منهم مد رأيه في العنف وفي عفوا في التمييز العنصري. وراح نشوفوا باللي جميعهم يتفقوا باللي هذا التمييز العنصري، le racisme ولا la discrimination، ils sont tous contre، راهم كامل contre la discrimination. راح نشوفوا maintenant les questions، في نفس الوقت نكونوا نفهموا في النص، لانه هذه الاسئله متعلقين بالنص. طبعا نبداو دائما عندنا première partie، la compréhension de l'écrit، اسئله فهم النص. السؤال الاول: de quel sujet parle ce texte؟ De quel sujet parle ce texte؟ معناها على اي موضوع يتكلم النص. Le texte parle du sujet de la discrimination, ou bien le texte parle de la discrimination, ou bien le racisme. On dit la discrimination ou bien le racisme. Où se passe la scène؟ La scène هي الحدث ولا لا؟ La scène نفسها l'événement. Où se passe معناتها المكان، أين وقعت هذا الحادثة. On dit d'après le texte, la scène se passe dans un café. صارت في مقهى. السؤال الثالث، troisième question، انتبهوا مليح. Les personnages sont-ils pour ou contre ce comportement؟ يعني الشخصيات نتاعنا هذو كامل اللي كانوا ils étaient en train de parler، est-ce que كانوا مع ولا ضد هذا التصرف؟ على حسب النص ils sont contre. Alors on dit les personnages sont contre ce comportement. نقطة. الجزء الثاني justifie ta réponse en relevant la phrase qui le montre. استخرج جملة من النص تدل على ذلك. الجملة اللي تدل على ذلك هي الجملة تاع آخر جملة في الخاتمة. On était d'accord et on affirmait que la diversité unifie une partie afin d'être forte. Alors on était d'accord et on affirmait que la diversité unifie jusqu'à la fin de ce texte. هذه هي الجملة اللي تعبر باللي راهم كانوا contre. السؤال الرابع réponds par vrai ou faux. إجابة بصحيح أو خطأ. Le racisme est un comportement pacifique. معناها التمييز العنصري العنصرية هي تصرف سلمي. Bien sûr c'est faux. C'est un comportement violent. Alors faux. Deuxième, le racisme permet d'unification du pays. يسمح العنصرية يسمح بتوحيد ولا بوحدة الأمة ووحدة الشعب. C'est faux. Il permet de ce n'est pas de l'unification. التمييز العنصري هذا لا يؤدي إلى توحيد الناس وإنما يؤدي إلى تفرقتهم والتمييز بينهم. La diversité est une force à exploiter. الاختلاف قوة يجب استغلالها. Bien sûr روح نشوفوا في النص راهي كاينة. Il a dit on affirmait que la diversité unifie une patrie afin d'être forte. معناها الاختلاف يوحد الأمة من أجل أن تكون قوية. Alors est une force. La diversité est une force. الاختلاف هو قوة. الجملة الأخيرة la solidarité et le respect sont un remède contre le racisme. معناها الاحترام والتعاون هما علاج للعنف. Bien sûr c'est vrai. Alors faux, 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 vrai, vrai. Cinquième question. السؤال الخامس. Trouve dans le texte un mot de la même famille que racisme. كلمة من نفس عائلة racisme معناها عندهم le même radical. Dans le texte nous avons le mot dans le paragraphe ou bien dans le Yacine je pense, oui. Enfin le raciste. Le raciste c'est un mot de la même famille que racisme. Oh bah, il y a quelques élèves qui ont répondu par exemple ils me donnent le champ lexical. Il faut faire attention pour la question. Est-ce que طلب منك mot de la même famille معناها عندهم le même radical. إذا كان طلب le champ lexical معناها ينتميو لنفس الموضوع. Il appartient à une même notion. La question maintenant هذه les réponses تاعنا. Vrai, vrai, faux, non. Et هنايا c'est أنا خطأ في التصحيح فقط. Faux, faux, vrai, vrai. Oui, je vais le corriger dans la réponse ou bien dans le corrigé type. السؤال السادس. نمر لبقية الأسئلة. السؤال السادس complète le tableau par les expressions suivantes. Le respect, sentiment de supériorité, solidarité, ignorance, acceptation de la différence, couleur de la peau, cause, solution. Ça veut dire cause du racisme. أسباب تاع le racisme والحلول. Le respect هل هو سبب من أسباب التمييز؟ لا، هو حل. Alors le respect, solution. Sentiment de supériorité, ça veut dire شعور ب هو التكبر. معناها الانسان يشعر بانه مستواه ولا الاخر الجنس نتاعو، يعني الانسان مثلا الابيض كي يكون عنصري معناها يحس باللي العرق الابيض هو اكثر واعلى مرتبه من الاخر، من العرق الاسود ولا الجنس الاسود. Alors le sentiment de supériorité est une cause de la discrimination. La solidarité maintenant, التعاون, c'est une solution parce que قال لك في النص c'est un remède، يعني c'est une solution. L'ignorance هي التجاهل، كي نتجاهلوا bien sûr c'est une cause. L'acceptation de la différence، تقبل الاختلاف هو حل. Couleur de la peau هو سبب من أسباب التمييز، هو اختلاف لون البشرة، la couleur de la peau. Alors cause, nous avons la cause, le sentiment de supériorité, la solidarité, non, excusez-moi, sentiment de supériorité, ignorance, couleur de la peau. Les solutions, هما le respect, la solidarité et l'acceptation de la différence. Maintenant la question 7، السؤال السابع. السؤال السابع: recopie la bonne réponse. Recopie la bonne réponse. Il faut combattre le racisme puisque c'est un sentiment d'hostilité. Le mot souligné veut dire entente, fraternité, haine. Le mot souligné هو l'hostilité. راني انتم كي تلقاو الاخر الموضوع والحل نتاعو في صندوق الوصف راح تلقاوهم. راني صححت هذوك الاخطاء، هنايا راني ما صححتهمش. L'hostilité هي الكلمة المسطره. L'hostilité معناها الوحدة ولا شيء من هذا المعنى نتاع الوحده. Alors nous avons le mot hostilité veut dire soit عندنا entente، عندنا la fraternité وعندنا la haine. On commence. D'abord, ça veut dire quoi le mot entente؟ On va par le mot entente. Entente, c'est, comment dirais-je, c'est l'ajustement ou bien en arabe on dit التوافق ولا اتفاق. يعني entente معناتها رانا متوافقين فيما بيناتنا. Fraternité, fraternité هي أيضا بما معناه التوافق عفوا ولا الأخوة، la fraternité. وعندنا آخر كلمة اللي هي la haine ولا كما نقولوا باللغة العربية la haine هي انه هي c'est comment dirais-je، c'est العداوة ولا بتعبير أكثر دقة هي الكراهية، الكراهية ولا العداوة la haine اللي هي نفسها l'hostilité، الوحدة والضغينة. الضغينة هذا هو المصطلح اللي نحوس عليه، الضغينة l'hostilité ولا pardon la haine، ce n'est pas la haine، c'est الكراهية ولا الضغينة. Alors حنا l'hostilité، le racisme c'est un sentiment d'hostilité. العنف هو الاخر هو شعور بوش؟ هل هو شعور بالاخوه؟ هل هو شعور بالاتفاق؟ ام هل هو شعور بالكراهيه؟ Bien sûr هو شعور بالكراهيه. Alors le racisme c'est un sentiment d'hostilité ou bien c'est un sentiment de haine. Alors le mot souligné veut dire haine. Question 8. À qui ou à quoi renvoient les mots, les pronoms soulignés dans le texte؟ على من يعود الضمائر هذو المسطرة؟ هذا اسمهم les substituts grammaticaux، les substituts grammaticaux. Alors le comportement des supporters qui criaient، criaient يعني يصرخون. شكون هذو qui criaient؟ شكون هما les supporters؟ يعني qui renvoie à ou bien renvoie aux supporters. Alors هذه تعود على supporter ولا تعود على le comportement، يعني كانوا إجابات يقولوا لك باللي qui renvoie à le comportement des supporters. Non, qui renvoie à des supporters، le mot des supporters. Le deuxième اللي هي ils avec s، ils avec s. نرجعوا للنص نتاعنا، وين راهي ils avec s؟ Ils sont un devoir. Alors, c'est de notre devoir de combattre le racisme sous toutes ses formes. D'autre part, d'une part, il faut apprendre que le respect et la solidarité sont des principes fondamentaux dans la vie en société. Ils sont un devoir social. وشي هما ils هذو؟ هما le respect et la solidarité، ولا كانوا اللي إجابة أيضا تقبل هي des principes fondamentaux نفسها. الإجابة الصحيحة هي le respect et la solidarité ou bien on peut accepter aussi principes fondamentaux. هذه pour la question 8. Maintenant, pardon, la question 9، السؤال التاسع. Classe les verbes suivants dans le tableau. جدول نصنفوا فيه الأفعال. Verbe d'opinion، verbe introducteur de parole، ce n'est pas introduction، verbe de parole et verbe d'opinion. Est répondu، est répondu معناها c'est un verbe de parole، est répondu معناتها أجاب. Pense، pense c'est un verbe d'opinion. Affirmer، c'est le verbe affirmer er، c'est verbe d'opinion. Répliquer ولا réplique، c'est un verbe de parole. هذو تكونوا حفظتوهم من قبل باش تقدروا تصنفوه. السؤال رقم 10، la question 10. Ils sont un devoir social، une obligation. réciproque d'aide et d'assistance qui existe entre les personnes. Réécris les verbes soulignés au futur simple. اكتب الأفعال المسطرة في le futur simple. Sont اللي هو être avec ils avec s يولي لنا seront seront. Existe الأخرى une obligation qui existe، يعني existe ترجع لها obligation، alors elle il devient qui existera existera. Alors ils seront un devoir social, une obligation réciproque d'aide et d'assistance qui existera entre les personnes. Question 11. سؤال رقم 11. Recopie les bonnes réponses. Faites attention, il a dit les bonnes réponses. معناها كانوا إجابات صحيحة وليس إجابة واحدة. Ce texte est présenté sous forme de dialogue, bande dessinée, réplique, pièce de théâtre. Bien sûr, il est sous forme de dialogue. هذا النص عبارة عن حوار. Bande dessinée، تعرفوا la bande dessinée قرأتوها en deuxième année، هي كيكون رسوم فيهم الشخصيات ils parlent entre eux. Les répliques هما المقاطع ولا الكلمات، عفوا ولا les paroles. Les répliques هما نفسهم les paroles. Les pièces de une pièce de théâtre معناها مسرحية. حنا هنايا عبارة عن حوار، ولا نقدروا نقولوا بتعبير آخر عبارة عن مقولات ولا des paroles ou bien des répliques. Première réplique, deuxième réplique, troisième réplique. Alors ce texte est présenté sous forme de dialogue ou bien sous forme de réplique. Alors faites attention toujours, انتبهوا لهذه نتاع les ولا la bonne réponse. إذا قال la bonne réponse معناها واحدة، les bonnes réponses معناها أكثر من واحدة. هذو هما les questions تاعنا. La situation d'intégration، الوضعية الإدماجية. Ton petit frère ne fait rien à la maison. Il passe tout son temps sur le net ou devant l'écran de la télévision. Rédige un court texte argumentatif dans lequel tu essayeras de convaincre ton frère de l'importance de l'entraide et de la solidarité dans la famille et dans la société. معناها تقنع، تحاول في هذا الآخر، تحاول في هذا النص انك تقنع ton frère l'importance de l'entraide et de la solidarité dans la famille et dans la société. يعني تقنعه بأهمية التعاون والتضامن. يعني بتعبير آخر تقول له pourquoi il faut être solidaire، علاه لازم نكونوا متعاونين، لانه بعض التلاميذ ما يفهموش هذا الاخر هذه الوضعيه ويديروا لي اهميه l'importance de la famille، يهضروا لي على العائله. Non، هنا ما قالك quelle est l'importance de la famille ولا quelle est la valeur de la famille، قيمه العائله. لا لا، قال لك la valeur ou bien l'importance de la solidarité dans la famille، يعني علاه لازم تعاون ta maman, pourquoi aider la maman, pourquoi aider son père, pourquoi aider ses frères et sœurs et ainsi de suite. Alors parce que la solidarité, et tu vas lui donner des arguments illustrés par des exemples, bien sûr. هذا le texte تقدروا ديروا un texte explicatif ولا ديروا un texte narratif، يعني ça veut dire en insérant un dialogue، يعني يديروه ب un dialogue ولا ديروه sans dialogue. Parce que pourquoi? Parce que ما شرطش عليكم، يعني ما مدلكمش الشرط انكم ديروه. Il n'a pas dit en insérant un dialogue، يعني بادخال حوار. هنا ما قالكش انت بغيت دير الحوار ولا ما ديرش الحوار، هذا هنا اختياري. هذه هي الموضوع تاعنا تاع اليوم اللي هو la discrimination. Prochaine fois ان شاء الله راح نشوفوا التصحيح نتاع الموضوع التجريبي رقم 4 اللي هو موضوع تجريبي مهم جدا ومقترح مني شخصيا. يعني هذا المواضيع اللي نشرتها معكم من قبل، الموضوع الأول، الثاني، الثالث، مواضيع موجودة سابقا فقط غيرت الأسئلة، ولكن الموضوع الرابع هو موضوع مقترح من عندي، والنص نص أيضا مقترح، يعني jamais شفتوه من قبل عند أساتذة آخرين. Alors, je vous invite à regarder la prochaine vidéo تاع الامتحان التجريبي الرابعة. ودائما نعاود ننصحكم بلي لازم تشوفوا les vidéos تاع المراجعة النهائية باش تفهم الدروس، باش تفهم كي انا هنا راني نجاوب لكم الاجابات المختصرة. بغيت تفصيل مثلا الدرس تاع le but، انا هنا جاوبت، انت ما فهمت كيفاش جاوبت انا، روح شوف الفيديو تاع le but في المراجعة النهائية. À la fin de cette vidéo, je vous souhaite une bonne réussite dans vos compositions. ما بقاش إلا. ايام، ربما شهر ولا اقل من شهرين، وتكونوا كملتوا. Alors il faut لازم نضاعفوا المجهودات نتاعنا في هذه الفترة المتبقيه. J'espère تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هذا التحليل ومن هذه المناقشة نتاع الموضوع et au revoir.